Pamiarsa, paletan ring pamargin pamilihan kepala daerah, pilkada, gubernur miwah wakil gubernur Bali saha bupati miwah wakil bupati Buleleng tanggal 27 November warsane mangkin sampun ngawit kamargiang olih KPU Buleleng. Tios nyobiahang paletan miwah prasarat majeng calon perseorangan taler kabligbagang indik. DPT kami masih gemuk terhadap orang-orang yang Seandainya ada perasaan, karena tadi Bapak menyampaikan berkumpul-kumpul nih, mohon ini. Anutin jadwal tahapan sane kamedalang KPU Republik Indonesia tanggal 31 Maret sane lintang, pilkada warsane mangkin kadulurin antuk sosialisasi pembentukan Badan Ad Hoc Pilkada 2024 miwah prasarat sokongan pasangan calon paslon perseorangan. Anutin paletan inucap pemenuhan syarat dukungan paslon perseorangan tanggal 5 Mei, 19 Agustus, warsa 2024, pengumuman pendaftaran paslon ring tanggal 24 kantos 26 Agustus, miwah pendaftaran paslon tanggal 27 miwah 29 Agustus, warsa 2024. Ngenenin indik prasarat sokongan paslon perseorangan ring Pilkada Buleleng, anutin DPT Pemilu pinih ungkur inggih punika langkungan 300.000, dadosnyane syarat dukungan KTP paslon perseorangan wenten langkungan setiman talian diri, tur pinih kidik wedar ring lelima kecamatan ring Kabupaten Buleleng. Dudi maosang pinih akeh lima paslon sida madaftar ka KPU, tiga paslon saking parpol miwah kalih paslon saking perseorangan utawi independen. Nanti calon perseorangan ini tidak membawa berkas yang banyak ke KPU. Dia sudah memasukkan data-datanya itu dalam silon. Nanti di silon itu kita akan bekerja. Verifikasi administrasi pertama, kemudian setelah verifikasi ini tuntas, baru kita akan melakukan verifikasi faktual. Dudi ngwewehin ngenenin indik rekrutmen badan ad hoc kantos tanggal 29 April wau wenten 49 diri pelamar sane madaftar. Yasri Yuli, Bali TV.